21. detsember ja minu päev algas utoopiliselt vara, nagu nii vara, et õues on meil kõik pime. Kuna ma laupäeval panin endale tasulise testi aja, siis ma igaks juuks ikkagi täna hommikul käisin ja tegin selle ära, mis sest, et mul on enese tunne super luks. Aga kuna mu vanemad on vanad, siis ei tee kahju nagu see, et mul on meil kuskil ekstra linnuke kirjas, et kõik on hästi. Ja ma pean ütlema tõepoolest, et see on teine kord mul pandeemia ajal nüüd käia testi teha ja uskumatult pädevad inimesed on seal ikka nii tore õde oli, ta võttis nii kiiresti testi, üldse ei olnud valus, ainult kergelt ebamugav, nii et täiega kiidan neid. Aga kuna hommik on olnud mul juba suhteliselt pikk, siis kiire update, me oleme päris korralikult teinud tööd täna ära, sest ikkagi esmaspäev on, mis tähendab, et juba postkast oli hommikul umbes korralikult. Siis me oleme korralikult ulgunud, kuna ma vaatasin Heleka vlogi ära, kus siis ta rääkis, et Kärrit enam ei ole tema videodes, aga ma olen täiesti kindel, et tal on seal kassiparadiisis väga tore olla. Nii et selline on olnud meie hommik siiamaani, ma ootasin teid ära, et võtta adventikalender lahti, nii et lähme teeme seda. Nii, meie viimased korrad seda pakikest veel avada, sellepärast, et jõulud on kohe käes. Nii, võtame siit keskelt taaskord midagi toredat ja tada! See on esimene kord kui kuuskonna, või ma üldse ei mäleta kuuskesid. Ühe sõnaga, tänane ülesanne on meil. Alustama päeva 20 burpee ja lõpeta 20 minutilise meditatsiooni või mobility trenniga. Thank you, Karo! Ma tean, et see kaart on kohe kindlasti sinu oma, kuna sina oled meil treeningfanat ja burpeede fan. Ma isiklikult eelistaksin hommikut mitte alustada nii intensiivselt, et 20 burpeed kohe. Aga samas ei ole midagi hullut, teeme ära. Õhtul see 20 minutiline meditatsioon tundub natukene liiga hardcore minu jaoks. Et ma arvan, et ma ei saaks sellega hakkama, aga 20 minutit mobilityt, võt, seda ma võin küll teha, nii et selle teeme kõhtul ära, aga kõigepealt burpeed. Hingamispaus ja siis kibetükki veel. Burpeed on tehtud, kes iganes selle harjutuse välja mõtles, on konkreetselt sadist, sest see on nii killer tänaseks tehtud. Loodan, et ei pea tegema rohkem. Ma lihtsalt palvetan, et adventikalendris rohkem sellest väljakutset ei ole. Aga nüüd on aeg naasada töölainele. Meil on vaja ülesse panna uus Be Firsty podcast. Me oleme tänaseks teinud juba mingi 80 episoodi on kohe kindlasti salvestatud, nii et üle 100 tunni materjali. Ja see on nii äge, sest me Sandraga alguses, me kumbki ei ole tegelikult saatejuht või me ei ole õppinud ajakirjandustega midagi sellist, et algul ikka hääl värises ja üleminekud võitsukset sketchid, aga nüüd tuleb juba teitsa nagu timmilt välja, et tunneme ennast ilmselgelt mugavalt ja on vähe teemasid, kus me peame nagu põhjaliku researchi tegema, näiteks nagu geenitehnoloogia. Aga täna läheb siis üles Kristjan Lüüsi episood, mis on nii naljakas. Temaga on, ta on nii positiivne inimene, samas ta on nii intelligentne inimene. Ehk siis see vestlus oli äärmiselt põnev ja meil on üldse viimasel ajal hästi palju head kraami olnud, et enne nädal oli Liisa Pärnpuu näiteks. Siis minu lemmikud on siin otsa loomulikult Liisa Ennuste, Katriin Hüttunen, lihtsalt sellepärast, et nende maailmavaated ja mõttelaad haakub jõvedalt minu omaga. Aga siin on nii palju häid asju lihtsalt, nii et kui sa ei ole veel Be Firsti kuulenud, siis mine viska pilk peale. Aga mina teen selle ära ja annan Lillule süüa ja siis jätkame päevaga. 2 hours later. Mitte tundi hiljem, mina istun endiselt arvuti taga, podcast on ülesse pandud, homse podcasti küsimused on välja mõeldud, mõeld postitused on juba ära tehtud. Ja mul on ikka nii vedanud sellega, et ma saan tegelikult töötada kust iganes, et ma võin istuda lihtsalt kodus rahulikult ja nokitseda kõiki neid asju ja teha. Ma mõtlesin, et ma näitan teile ka, et mis on need final touchid, mis me teeme enne kui podcast üles läheb. Ehk siis Be Firstil on välja kujunenud suke traditsioon, et Karmo Kruusma joonistab meile igast külalisest väikse illustratsiooni. Mina siis panen teile ilusasti Photoshopis paika, et me saaksime ta podcasti thumbnailiks panna. Need on minu arvates nii äged, et ma igakord ootan, et milline siis see karakter välja hakkab nägema, sest külalised ise saadavad mingid kriteeriumid nii-öelda ette ja siis Karmo joonistab. Siis otse loomulikult on vaja valmis teha YouTube thumbnail. Selle jaoks ma kasutan täiesti tuimalt Canva platformi, sest see on nii hea, lihtne, mugav ja kiire.
kiire ja Kristjan, what is this face? What is this face? Kui see on valmis, siis põhimõtteliselt ma vaatan üle notesid, mis ma tegin podcasti ajal, salvestuse ajal, et kuna me salvestame päris pikalt tegelikult ette, siis ega ülesse panemise hetkel ma enam ei mäleta, millest me rääkisime. Nii et mul on siis kirja pandud kõik mingid random asjad ja no ma ei tea, seda lugedes ma olin nagu, et millest me rääkisime? Alasti ruumis nutmisest, häälepaika saamisest, olla või ohkida, zero waste'ist, mingi peerurikkamatest kuudest, miiniväljal käimisest, ehk siis tundub, et oli väga põnev vestlus. Ja siis ma lükkan kõik Spreakerisse ülesse, kus automaatselt siis platform jagab nii Spotify'se, Apple podcasti kui Google podcasti episoodid. Võt. Aga mina lähen hüppan vahepeal hästi kaugele sinna kööki ja teen endale süüa ja siis jätkame tööd Andril. Uskunud, et see kunagi mind nii õnnelikuks teeb, aga see on uus ajastu, selline meie elu nüüd on. Me käisime spordilaagris ja pidime seal räpi tegema ja siis meie kaks riimi olid, et rongi juht on negatiivne ja see ongi positiivne. Aga enne kui me põgeneme vabadusse, ehk siis lähme jookseme stuudiosse ja seame asjad omseks valmis, siis mul on vaja teha Sportlandi jaoks üks väike jõuluklipikene veel ja selle jaoks on meil vaja välja valida riided. Ekstra riietus seljas, suur logo, roosa ja Erki värviline. Ja nüüd ei ole mul midagi muud vaja teha, kui et teha nägu, nagu see kingi pakk oleks just maagiliselt ilmunud mulle koju ja siis ma uudistan ja avatan seda, nii et teeme selle kiirelt ära. Enne kui me kontorisse lähme, siis hüppame kiirelt ülemistelt läbi, sest Lilil on väga special toit. Mina saab süüa, et tekiks allergiaid, nii et võtame selle, võtame sularaha, võtame Lili mänguasjad ja käime sollist läbi. Sest üks-kaks korda ikkagi talveperioodil ma tunnen, et ma vajan vähemalt simulatsiooni päikesest. Kontoris kohal ja kõige esimese asjana me peame tasuma ühe võla, et Lonni ja Märti arvaks, et nad pahad lapsed on olnud, siis on vaja nende sokid täita, sest vahepeal olid võttepäevad ja vahepeal ma olin kodus, nii et päris kuhjaga asju on siia vaja panna. Lonnile siis appelsiinipallid, Kinder Bueno, Keisha Bounty ja kuna ta on meil küünlafanat, siis ka küünlakene. Ja Märdile läheb soki sisse siin barbells, crunchy barbells, caramel, Kinder Bueno, appelsiinipallid ja ta kõige lemmikum Noko. Ja mul on tunne, et ma olen ka vahepeal hea laps olnud, sest minu koha peale on tekkinud selline ilus kotikene ja ma tean väga hästi, et see on Swedbankilt, sest see on nende tamme lehtide logoga ja ma näen siin sees kõige esimese asjana krabisem kommi, mis tähendab, et kohe läheb maiustamiseks ja siis teise asjana, mis ma siin näen, I know what you are, I feel you, raamat! See on täiega üks nendest asjadest, mida võib mulle alati kinkida, raamatud teevad mind mega õnnelikuks. Ja see on siis 21 kirja elust ja selle väljakutsetest. Okei, ma ei ole sellest kuulnud, aga see kõlab väga põnevalt. Nii et nüüd me võime asuda selle kallale, miks me siia tulime. Studio ei peaks selline välja nägema arvestades, et me homme salvestame. Nii et fiksime selle olukorra ära ja teeme ilusaks podcasti stuudioks. Valmis, puud on tagasi seal, kus nad olema peavad, jalanu karbid ka. Ja täpselt siis, kui ma lõpetasin kõige paikaseadmise, jõudis voldikuller, mis tähendab seda, et me saame dinnerit süüa. See näeb konkreetselt välja nagu viieliikmeline perekond peaks saama sellest söönuks. Ma ei ole varem elevandist tellinud, aga mulle tundub, et need portsjonid on natukene ebareaalsed ja mul on homne lõunasöök ka siin ilusesti olemas. Homme on meil üle pika aja jälle podcasti salvestus, mis tähendab, et vahepeal on meie stilist Johanna käinud stuudios ja toonud mega palju ägedaid sette.
see kollane nagu täiega mingi kutsub mu nime ja siis on siin champions, veel championsid, the North Face, O'Neilly, oh my god, kõik näeb nii äge välja, ma tahaks kõik selga panna, aga me peame Sandraga kuidagi catchima välja, et kumb saab, mis setid siis, aga ma proovin paar tükki täna selga, lihtsalt selle jaoks, et homme hommik läheks kiiremini ja lihtsamini, nii et väike fashion show! Kõik tööasjad tehtud, nii et hea tööd, stuudio, maga hästi ja mul on veel viimane Spargi päkapiku tööülesanne täita ja siis saame kaitse minna. Kodus tagasi ja vähemalt üks minnik on siin väga õnnelik minna, on ja. Ma kõik mõtlen, mida ta tegelikult teeb üksinda kodus, sest siis kui ta beebi oli ja ma alguses harjutasin teda täitsa üksi olema, siis ma panin nagu Skype'i omal arvutist käima ja vaatasin telefonist, istusin ukse taga, sest ma harjutasin teda mingi 10 minuti kaupa, siis 20 minuti kaupa ja nii edasi. Ja siis ta ei teinud reaalselt mitte midagi muud kui magas. Nii et huvitav, kas 9 aastat hiljem sa ikka veel ainult magad? Igatahes, meil on enne tänase päeva kokku tõmmamist vaja ära teha veel üks trenn ja ma võtsin tegelikult just NTC appi lahti, et otsida siis seda 20 minutilist, mis on siis selline, et mobility trenn ja ma leidsin siukse asja nagu Essential Restorative Yoga, mis kõlab täpselt sellise asjana, mis mu kehale võiks meeldida, nii et proovime selle järgi. Trenn tehtud või noh, tegelikult see mobility on pigem ikkagi selline lõõgastus kui trenn, aga täiega mõnus tunne. Nüüd on Lili kord siis trenni teha. Kas sa oled valmis, Lillu? Enne kui me hakkame su orav / rebane, ma ei tea, mis asjaga mängima, siis väiksed mõttemängud. Istu. Oota. Mida see endast kujutab on siis see, et mina võtan ja peidan maiuseid erinevatesse kohtadesse. Tema nii kaua ilusasti istub ja ootab. Ja siis ma ütlen talle. Otsi! Ja sealt ta läheb! Esimene leitud! Kuidas sinna töötab? Kas tuleb teine? Ja teine ka olemas! Nii kaua läheb aega, et kolmas üles leida. Kus võib olla kolmas maius? Kuhu jäätakse headele trukutele kingitusi? Vihjame natuke, liigume lähemale maiusele. Äkki ta siis lõjab selle? Nii. Midagi seal tiivan jalvist ikka on. Otsi. Hästi, tubli tüdruk! Ma olen valmis ennast kerra keerama ja tuitu jääma, sest ma tean, et homme tuleb mega intensiivne päev parajase stardiga, sest paljud asjad liikusid tänaselt homsele igaks juhuks. Nii et on aeg see vlog kokku pakkida. Tänane mõttetera tuleb siis Be First podcastist, Kristjan Lüsi episoodist, kus ta ütleb, et kuula ennast. Päriselt ka kuula ennast. Et vaata, mida sa tegelikult elult tahad. See on väga hea soovitus ja see on asi, mida mina olen pahatihti unustanud teha, sellepärast, et ma lihtsalt olen mingis elurütmis ja lähen ja sõidan ja sealt ütles ka, et noh, päris hullu oleks kui nagu järsku avastada, et 40 ja nagu ei ole päris see, mis tahtsid. Nii et aegajalt lihtsalt kuulata ja peegeldada endale, et kas need asjad, mida sa teed, päriselt on need asjad, mida sa teha tahad. Väga hea mõte minu arvates. Ja jätkame juba homme. Tšuu!